Ala ruă kĕ ƀah. Ê, ong anŭn. Hă, ong anai si ngă kơ anŭn, hă? Ta ong pôm, hă? Pôm la ƀô̆ lĕ, ong kơ lu kĕ ruă anai nă. Lĕ lu kĕ ruă anai nă. Hă, biă si ƀô̆ năng tơwang kơ čoh pih kuang lĕ lu ñu nă. Ong anai kơ anŭn, hă? Tŏ klŏn rơbui anai kŭt ƀô̆ kơ lĕ ong. Kŭt ƀô̆. Ê, kơ ta jadi hĭm lĕ. Jadi kơ ong, hă? Biă rĕ ƀô̆. Ƀu ti kơ kơ tah ong kơ ñu, hă? Ong anai đĭ si pơthâo kơ ta ong pôm năng kơ pă anŭn, hă? Năng kra, năng kra đĭ, năng kra, hă? Tŏ lu kĕ ong ruă ong anai kơ anŭn, hă? Lĕ tŏ jadi anŭn, hă? Pơthâo jadi hŏ, hă? Tŏ klŏn rơbui đĭ nong anŭn kŭt la ƀô̆ lĕ. Ơ, ta jadi hŏm lĕ. Jadi kơ, hă? Tŏ lu ih ƀu ruă djơ̆ ih anŭn ak mĕt ƀô̆ kơ năng tơ hiam mĕt ruă djơ̆ anŭn ngă klă ƀơi anai. Ong lĕ kơ ta, kơ ruă jak kơ ong mah kơ anŭn. Lĕ kơ, kơ năng ih tơ hiam mĕt. Anăng pơthâo kơ ta, hă? Ih năng kơ hŏ. Năng kơ tŏ pih hŏng wa. Ih lĕ kơ ƀuh mơ̆ lĕ ruă nuă. Năng wa kơ tŏ pih hŏng wa. Ong năng hŏ. Mĭ ƀô̆ lĕ hŏ. Wa năng ƀa ti hŏ mĕ. Lah, dah. Năng kơ, ih pơthâo kơ năng. Năng kơ kâo, hă? Năng wa. Ih lĕ kơ ƀuh mơ̆ lĕ ruă hă? Ơ, mĕ âu, ih năng kơ tŏ pih mơ̆ lĕ ruă mơ̆n wa. Ih năng kơ guan biă tơ nă. Kơ tŏ pih năng wa, hă? Kơ ih năng sang krĭ yơh kơ ñu. Năng sang krĭ kơ ñu, ngă kơ ñu. Ih blŏk prăk lô mơ̆ kơ ñu. Năng wa, ih năng kơ ruă năng kơ ñu. Ƀuh ră. Ƀah, kơ lâo hă, ngă rơgong nă, mĕ hă ră, năng, hă, ƀuh ră. Ya, ai, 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 ai lah. Ai ya. Lah ruă ƀah. Ƀuh kơ. Grah ƀô̆ anai ƀuh kơ ră. Anai nă, ih tơl kơ anai ƀuh lĕ kơ ră. Ong anai mĕ, ong anai kơ anai. Kŭn si ƀô̆ lĕ, ƀu tui git kơ yua kuan ră mă ong kơ ñu. Ƀơi ong anai kơ ră hơdơ̆ng hă. Ê, yang lai ƀơi anai, grah pih ƀô̆ anai. Kuan anai, tơ kơ tơhŭt ong anai. Grah biă đĕ čen, arăng lô ƀơi tong hă. Ang năng kơ kâo găt, ngơ găt kâo anai, hă. Đĭ si ak anai tơ lô nong wan, hă. Sa, dua, klâo. Ruă jak anai, alah. Ơ, ƀuh yơh. Grah ƀĭt anai mĕn, ih hlŭ kơ anai. Hă? Prăk kơ ñu brơi kâo kơ ñu. Ih anai tơl kâo mah găt. Lĕ sa kơ ñu mah ta kơ ñu, kơ yua kuan ră mă ong kơ ñu. Ƀah, grah ƀah. Ong anai. Mơ̆ ƀô̆ kơ lăng, kŭn la ƀô̆. Hă? Si ôh čoh pih lĕ lôč kuang anai nă. Prăk pă tơ̆ng kơna kơ ñu. Ih mă kla kơ ñu lĕ. Hă? Ong anai tơ klŏn ñu rơbui nă. Năng kơ ngă tơhŭt tơ̆ng čang ngơnăp ƀơi năng. Hă? Ang găt ong anai, hă? Ƀah, năng kơ tŏ pih năng mă. Anai nă. Si lĕ ih lĕ kơ ƀuh mơ̆ lĕ ruă hă? Năng. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ơ, ruă jak lĕ. Alah, ruă ƀah. Ơ, kâo năm ya ta, ƀuh hă grah čoh pih nă. Prăk kơ ñu brơi kơ lô kơ ñu. Ih brơi kơ klâo pluh triệu mơ̆ ih brơi kơ ñu. Nă, nă sang ră ƀô̆. Ƀar kơ lĕ. Hă? Ơ, hơdui ơ nă. Lĕ kơ hơdui kơ. Ong grah pih ƀô̆, đĭ si mă. Đĭ si mă nă. Hă? Đĭ si ong. Tơña kâo tơ̆ng, mă bruă tơña. Ơ, sa kơ pơtih lah. Đĭ mă kơ čŏk lĕ mă. Jak ƀô̆. Lĕ čŏk tơña. Ong lô kơ tah ong kơ ñu. Lĕ, đĭ tơña. Ong tah hranh, ră li, đĭ si ngơ kơ nă. Mă ruă nuă nă. Nuk ong thâo. Ơ.